buenas tardes. Mi nombre es Guillermo Hermosillo y yo vengo a presentarles el video de una auscultación de tórax de una paciente femenina de 22 años. Más que nada, la auscultación de tórax se tiene que hacer con un fenoscopio y se tiene que hacer en comparación en términos de ápice a ápice, base a base, lo que nos va a dar una comparación entre pulmón y pulmón en sus ruidos respiratorios para identificar los tipos de ruidos anómalos que se pueden presentar. Inclusive también se puede hacer la comparación del lado posterior, indicándole a nuestro paciente que se ponga de sentado y que junte sus brazos, o prácticamente que abra las escápulas para que se pueda escuchar ruidos, murmullos respiratorios en ápices y bases, pero del lado posterior. A continuación, les enseñaré un video que fue hecho por mí y por una de mis hermanas sobre el ocultamiento en tórax. Buenas tardes, Nicole. Vengo a auscultarte tu pecho. Bueno, vamos a ver cómo sigue. ¿Ha respirado hondo cada vez que le indique? Bueno. ¿Respira hondo? Ok, suelta el aire. ¿Respira hondo? Suelta el aire. ¿Respira hondo? Suelta el aire. ¿Respira hondo? Suelta el aire. Ok, ahora se va a sentar un poquito para ayudar. Un poquito por enfrente, sus hombros, así, agarrándole. Respire hondo. Suelta el aire. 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 Listo. Muchas gracias. Muchas gracias, espero que les haya gustado. Mi nombre es Guillermo Hermosillo y soy estudiante de la licenciatura de Medicina mixta virtual. Muchas gracias. Que tengan muy buena tarde.